Respeti odi kondreman, wi e bari switi odi tapu na munde disi, alen weer, switi weer gi son fu wi, ma owktu gi son fu wi a no wan moi weer. Wi e tyari yu kon na ini, wel, wi fu na nationale zender, wi de baka ini yu oso kamera nanga yu nyunsu. Na minister fu skowtu, misi Jennifer van Dijk-Silos, piki dati na controle tapu na backtrack route na ini na district Nickerie, a sa feni presi go doro. Yu sabi taki tapu na route disi den sma di e meki kubroiki fu abra fu dape go na Guyana. Dan wantu pisten kba, granlanti teki a besroiti fu tyari wan moro hebi fasi fu wan controle kon, sodati den sabi suma e kon ini a kondre nanga suma e abra go na abrasei. Na tan go doro fu na route disi di de tussen Guyana nanga Sranan, a no wan frantwortu fu na ministeria fu skowtu wan, maar owktu gi tra sma di de leki fa a sani seti. Na minister taki dati nanga den botoman sobun den kenki prakseri. Èn na prakseri de dati den wani dati na route disi a mus tan go doro, maar a sani no mus gersi wan opo goal gi ala man san e skopu wan bal te yu wani èn lai wan bal te yu wani. Den botoman disi feni taki den abi moeite, den no kba feni en so wan bun sani nanga a strenge controle, dus a fasi fa na controle disi e feni presi. Èn yu sabi taki na skowtu nanga man fu legre sodati e du na controle disi tapu na Sranan liba. Den man feni taki na controle di yu e du vanuit a sei fu Guyana, a dati moro soepel, omdat nanga wan ID karta noso wan paspoort, dan den Srananman fu dyaso, dan granlanti ini Guyana e gi den na okasi kba fu psa go ini a kondre, maar dya na controle, den eisen san Sranan sei e eis, dati moro hebi. Na minister tyari kon na fesi dati den o go doro, maar a prakseri de dati wan hulppost o poti pe den e registreer ala man san e go nanga ala man san e kon na inisei. Na Landelijke Scholieren nanga Studentenbond, LSSB, nanga na Bond van Leraren den kenki prakseri tapu na situatie di ontstaan. Yu sabi taki wantu dei kba BVL de in actie fu di den no agri nanga fasi fa sani e waka. Masra Edgar Sampi, amrabasi fu LSSB, taki dati na studentenorga tyari wan prakseri èn dati den poti tapu tafra. Na Bond van Leraren, BVL, nanga Alliantie van Leerkrachten in Sranan, den go doro tide nanga na actie. Èn yu sabi dati ala dei den skoro juffrouw nanga meneer a e tyuru, den e meld den aan na ini wan algemene ledenvergadering dape na ini Theater Unique. Èn fu di na actie disi e feni presi, na so na onderwijsproces, sma di mus kisi leri, den pikin di mus kisi leri, dan tide so leki fa a waka den tra dei a no ben man go doro. Èn ya, trawan abi fu tan oso. Masra Sampi taki a fasi fa sani e waka, den no kba lobi en, èn den feni en so feri dati na sani disi e go so, èn dati den skoro pikin di mus de na ini skoro bangi fu teki leri e firi a kwinsi fu na pisitori disi. San un wani piki yu moro fara na taki, Masra Sampi taki moro fara tu, dati na onderwijsproces na ini a binnenland fu Sranan, dan dati e tan na baka pe a du wan piki èn a du wan bari boskopu na den man san e yepi meki beleid nanga BVL fu go sidon èn kenki prakseri fu sorgu taki wan oplossing kon na ini na tori disi. Na nyunsu fu tide e taki moro fara dati na regionale gezondheidsdienst na Tamaregio, na RGD, dan den kisi nyun wrokosani fu na orga Krama Oil, èn e go abra tu ambulance di den man disi kisi. Èn a e go abra wan nyun ambulance di den man disi kisi, èn nanga na ambulance disi na wroko personeel fu RGD, den kan du na wroko moro bun nanga tapu wan moro betre fasi. Henry Suro Pawiro, wan fu den datra na a RGD poli disi na Tamaredyo, dan en ati breiti gevaarlijk nanga na kisi fu na nyun ambulance disi, omdat na aksi ben de, maar yu sabi tak' soms efu a disi no de, money talks, no de fu du bepaalde tori, dan yu kan abi so wan bigi dren èn yu kan abi so wan bigi plan, maar efu a moni no de, dati no kan du. Èn dati ben de na wan fu den problema fu na RGD poli disi. Maar nanga na kon fu na nyun ambulance disi, dan den de zeker dati na wroko go na a libi makandra, na dienstverlening so bun sa go moro nanga fesi. Na worpresi direktoro fu RGD, masra Edwin Noordzee, dan ensrefi taki a de wan prenspari tori èn wan bun sani gi na orga, omdat wan wroko makandra seti nanga brandweer fu Tamaredyo nanga ook tu Krama Oil kon miti den brada fu RGD. Èn na prakseri disi e waka ini na lini fu RGD fu sorgu taki na gusontu afersi ini ala pisi fu a kondre a de tapu wan fasi di e kon na a wani fu a borgu. San a taki moro fara na taki dati a wroko makandra disi seti na wan bun sani èn a e si go na fesi ini na wroko makandra disi. Krama Oil sorgu taki na ambulance disi seti na inrichting so bun èn dati a sa de na a fasi fu den du a wroko san wan ambulance mus du. Siksi brandweer wrokoman nanga dri chauffeur fu RGD den kisi na leri fu sabi èn abi na sabi a koni fu tyari wan ambulance. Nanga na boskopu disi, kondreman, wi e bari wan switi tori, winsi unu wan switi dei moro fara, switi neti. Èn so na Bigiman na loktu gi wi en tamara, dan wi fu na nationale zender, gi en wi de baka nanga yu nyunsu. Un tan bun èn te tamara baka.